El tío Mayito lo volvió a hacer y se armó esta carne con papas. Demasiado fácil, demasiado rico. Iniciamos con una papa cortadita en cubos. Le vamos a quitar el almidón con agua fría. Hierve chile ancho, tomate y cebolla. Y el tío Mayito estuvo diciendo guajillo y chile ancho. La verdad ya no supe cuál fue, pero con chile ancho quedó espectacular. Una vez que esté todo esto hervido, lo vas a llevar a la licuadora, le agregas sal y caldo de pollo o agua. Las cantidades te las dejo al final del video. Dora tu papa y una vez que esté bien doradita, agrega en este caso arrachera. Una vez que la arrachera esté doradita, agrega tu mezcla, deja que suelte el primer hervor y así de sencillo tienes esta comida espectacular.